تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي، تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyyika wa habibika Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, hadratil ulama al-muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para asatid, para seppo, tokoh masyarakat, bil khusus sè molja akhina al-karim Kiai Haji Khatibul Umam Abdul Aziz, jhughân sè molja Kiai Maimun Zubair, jhughân Kiai Abdul Wafi, Kiai Muhammad Ruji, Kiai Abdul Mughni, jhughân Al Ustadz Dahri, sareng sadhâjâ para kiai, para asatid, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma agung ajunan sèttong per sèttong. Namun sedikit pun tidak mengurangi rasa hormat, ta'zim, tor cinta dâ' ajunan sadhâjâ, bhâdhân kaulâ molja'aghi, asarta ta'zimi, asarta cinta, ta' katèngghâlan PJ Desa Robatal, otabâ yang mewakili beserta jajaran èpon sè kaulâ hormati, bil khusus pangasuh Madrasah Miftahul Ulum, Kiai Sulaiman, beserta keluarga èpon, bhâdhân kaulâ molja'aghi asarta cinta, asarta du'a, moghâ beliau bân Allah selalu èparèngè sehat wal afiat. Moghâ-moghâ parèngè lanjhâng omor, tekka hajat di dunya wal akhirah, ghâdhuwân na' poto solihin solihat. Amin ya rabbal. Ta' katèngghâlan dâ' ka sadhâjâ dewan guru, dewan asatid, sè kaulâ hormati, jhughân para wali murid, wali santri, sè kaulâ molja'aghi asarta cinta, asarta adu'a, moghâ-moghâ potra-potrèpon panjhennengngan sadhâjâ, masyaallah, sè ampon hadir kèto' tempat, sè asaragaman. Èngghi saragaman nèka, saragaman napa nèka? Bân napa-napa? Konèngnga, ta' konèng, napa nyamana ghulâ ta' patè onèng kabhâr napa nèka, Pak? Konèng langsep. Èngghi. Sè asaragaman sadhâjâ nèka, moghâ-moghâ bân Allah èparèng èlmo sè manfaat, sè barokah. Amin ya rabbal. Dhâddhi na' poto solihin, solihat, sè mabhunga dâ' ka rèng seppo du'ân lebbi-lebbi dhâddhi kabanggaan Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi. Jhughân dâ' ka sadhâjâ hadirin wal hadirat simpatisan Madrasah Miftahul Ulum, sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi asarta cinta, asarta adu'a, moghâ-moghâ kaulâ ajunan sadhâjâ bân Allah èparèngè berkat omor, lanjhâng omor. Amin. Kèngèng ridho dâri Allah. Moghâ-moghâ kèngèng syafaat Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi. Moghâ bân Allah kènto ponapa mangkèn pon para' bulân Pasa. Èngghi korang bârâmpa arè? Korang samènggu ta' èngghi? Moghâ kowat apasa salama bulân Ramadan, kowat apasa, kowat atarawih, kowat adarusan Al-Qur'an. Amin, ya rabbal. Terros nyo'on mandhâr terros tapangghi sareng Ramadan polè. Pokok mandhâr lanjhâng omor, sakèra tong-sèttong orèng sè hadir nèka, sakèra dâpa' 100 taon, 150 taon. Amin, kamu, ngghi. Amin, ya rabbal. Amin, ya rabbal. Moghâ ta' èpasèdhâ kecuali kalabân husnul khatimah, cekka' iman bân Islam. Asarta kita mari berdoa bersama-sama. Allahumma, torè areng-sareng. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Birahmatika ya arhamar rahimin. Mon sè ghi' ngakan jhâ' andi' adu'a tako' taserna'. Ngghi nèka bâdâ sè taserna' berarti ghi' ngakan nèka. Terrossaghi ghi, èyatorè terrossaghi, in pagghun sambi ngèdingngaghi, tèngghi, Bu, ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi ka'dinto, masyaallah, kaulâ bhunga ka'dinto tempat, masyaallah, pendidikan ka'dinto, masyaallah, napa nyamana tèngghi, meriah. Èngghi mangkèn resepsi salameddhân morèd meriah. Moghâ-moghâ bân taon tamba meriah. Ya, amin, ya rabbal. Nèka, Pak, sèttong kabanggaan bân kabhungaan èkaandi' rèng seppona, Bu. Nèka sampèyan mangkèn ka'dinto andi' ana' tao ngajhi, andi' ana' andi' èlmo, andi' akhlak sè saè, lebbi bhâghus, lebbi saè katèmbhâng ponapa bâdâ bhâlâna sampèyan dhâddhi anggota DPR. Lebbi daripada sampèyan andi' bhâlâ, napa, andi' perusahaan rajâ, Pak. Nèka lebbi istimewa, lebbi molja. Ghi kata Rasulullah bânnè oca' kaulâ. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, parhatèyaghi ibu-ibu, dhâbuna Kanjeng Nabi nèka syutingan kaulâ syuting kèya. Pak, nyuting ka bârâ' nèka, Pak. Kaulâ syuting sakejjhâ' ka bârâ' abâk abit. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma nahala walidun waladan afdhala min adabin hasanin." Tadâ' rèng parèngnga bapa' embu', tadâ' rèng parèngnga sampèyan wali murid dâ' ka ana' sè lebbi otama daripada aparèng èlmo. Èlmo aghâma, kennal dâ' ka Allah, andi' akhlak, nèka pemberian luar biasa, karna ka'dinto bisa manfaat dâ' ka ana'na sampèyan dhibi', jhughân amanfaat dâ' rèng seppona ka'dinto, jhughân amanfaat dâ' ka bhângsa bân naghârâ. Bilâ andi' ana' ka'dinto berakhlakul karimah, andi' èlmo, dhâddhi napa bisa ka'dinto saè. Èngghi napa èngghi? Andi' ana' sèfat napa pènter, onèng èlmo aghâma, onèng èlmo umum, andi' akhlak, ta' pernah bohong, ta' nipu, ta' ngèco'an, nèka bhâghus, amanfaat, dhâddhi ponapa katennangan è ka'dinto masyarakat bân bahkan dâ' ka bhângsa bân naghârâ, Pak, Bu. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi. Pon sampèyan dhâddhi ana'na sampèyan dhâddhi ana'na pèssèna bisaos, ana'na ustad, ana'na kèyaè, ana'na kalèbun, ana'na bajingan sakalèpon, kor ngajhi, ana'na sampèyan tako' ka Allah, insyaallah salamet ana'na sampèyan, mon bhunten bisa menyelamatkan bapa'na bân embu'na nèka, Pak, Bu. Èngghi dhâbuna syair, "Kun ibna man syi'ta, waktasib adaban, yajzika mahmuduhu anin nasabi." Nèka, èngghi. "Laisal fata man qala kana abi, innal fata man qala ha ana, ha ana dha." Sapanèka dhâbuna syair. Ca'èpon syair kèta. Dâ' ka, kèta aberri' parèng onèng, aberri' motivasi dâ' na'-kana' lakè' binè'. Jadilah kalian anak siapapun, ibna man syi'ta, ponapa ana'na kèyaè, ustad, pejabat, kalèbun, petani, ana'na bajingan sakalèpon, sè pentèng ana' kènto andi' èlmo, andi' akhlak. Tako' ka Allah. Cokop nèka èlmo bân akhlak sè saè akan dhâddhi ponapa? Kamolja'an è ka'dinto ana' kènto, Pak. È dhunnya akan molja, lebbi-lebbi neng akhèrat kènto èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkèn kan bânnya' orèng ta' andi' akhlak. Ca'èpon bahasa Jakarta, ta' andi' etika, ta' andi' moral. Ngèco' ghâbây ghâmpang, èngghi napa èngghi? Padahal kènto, ghulâ atanya ka sampèyan ibu-ibu, kènto kan bâbân èparènta tako' ka Allah. Khatib Jumat tiap-tiap akhotbah Jumat kènto ngajhâk tako' ka Allah. "Ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih." Wahai manusia, wahai jamaah Jumat, takutlah kalian kepada Allah dengan bersungguh-sungguh takwa kepada Allah. Sè maksod tako' ka Allah, melaksanakan perintah Allah dan menjauhkan larangan-larangan Allah. Kan sapanèka, Pak? Èngghi napa èngghi? Allah marènta solat, lakonè, èngghi napa èngghi, Bu? Allah marènta pasa, jhâ' ghi' bhâkal menghadapi Ramadan. Allah marènta zakat. Allah marènta abhâjâng tarawih. Allah marènta adzikir. Allah marènta asadhâka. Allah marènta hajji. Nèka parèntaèpon Allah, lakonè hajji, manabi mampu sampèyan, entar bâlâmana. Jhughân Allah melarang. Allah melarang ngèco', Allah melarang ngèco' ajâm, Allah melarang ngèco' HP, Allah melarang ngèco' sepeda motor. Èngghi napa èngghi, Bu? Ngèco' HP haram napa halal? Halal napa haram? Ngèco' sepeda motor halal napa haram? Ngèco' sapè haram napa ta' haram? Èngghi. Ngèco' sowara haram napa halal? Haram napa halal? Haram ngèco' sowara. Mangkèn bânnè ngèco' sowara, arampok. Èngghi napa èngghi? Anèka, Pak, orèng ngèco' HP buk-tabbuk nèka, Pak. Sampè' bârâ kabbhi, tèpak-tèpak, ngèco' sepeda motor tèpak-tèpak, è Jakarta, è TV ka'dinto, Pak. Bârâ kabbhi, Mak. Sampè' diamankan sareng polisi, tako' èpatè'è sareng masyarakat. Mon ngèco' sowara, Pak, ngoca' "Selamat, selamat." Èkowa nèka, Mak, èngghi. Adhu, la ta' dâpa' ronggu ka bâdâ nèka, Mak, èngghi. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi ontong, Pak, sampèyan dhi' ana' tao ngajhi nèka, Pak. Onèng jhâ' nèka haram, nèka halal. Nèka, Pak, penting. Èlmo nèka sangat penting. Ghulâ sampèyan èparènta tako' ka Allah. Manabi ta' onèng èlmona takwa, Bu, ta' kèra ètarèma. Ta' onèng èlmona bhâjâng, ta' kèra ètarèma. Ta' onèng èlmona awudu, bhâjângnga ta' ètarèma. Bâdâ sèttong sahabat ghânto asholat, Kanjeng Nabi nèngalè. Abhâjâng nèka awudu, mon awudu kèng tongka'an nèka ta' èsèram. Awudu masoè soko ta' èpabârâtta. Paddhâng tongka'an nèka ta' beccè. Kanjeng Nabi sampè' duka. Adhâbu Kanjeng Nabi, "Wailun lil a'qab minan nar." Calaka' mon orèng ngala' wudu, tongka'an ta' èsèramè aèng. Makè ngala' wudu, mon ta' sampè' masoè soko, nèka padâ moso ta' ngala'. Ampon, nèka, Pak. Kalèro awudu nèka, Pak. Yâ, bhâjângnga ta', bahkan calaka', wailun lil a'qab minan nar. Bân polè, bâdâ polè carèta ghulâ sakejjhâ' bisaos, ghulâ satengnga nyarang ojhân nèka, Pak. Ghulâ kèto ongghâ nèka è sampèng pangajiân, ghulâ nyarang ojhân, mon ghulâ ongghâ, ghulâ sarang, insyaallah ta' kèra ojhân nèka, Pak. Nèka mon pangajiân makè umam. Kèng mon ojhân, makè pagghun ojhân nèka makè, kèng ojhân dâri kèrèman laèn nèka, Pak. Mon sè sarang nèka pagghun ta' kèra ojhân ghâllu. Allahumma shalli ala Muhammad. Kèng aghâjâ' nèka makè bhunten kabbhi dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tèngghi. Siap sampèyan ngajhi? Ibu-ibu siap ngajhi? Siap hadir mèrengngaghi pangajiân? Sampè' kol bârâmpa ra-kèra? Siap sampè' maghrib sampèyan ngajhi? Allahumma shalli ala Muhammad, bhunten ghulâ sakejjhâ' tèngghi, to kadhung siap-siap molè ghâri sèttong nèka, Pak, nakal. Èngghi, dhâddhi abâli polè, kèto bâdâ Kanjeng Nabi kèto maso' sèttong masjid, Kanjeng Nabi maso' ka masjid, pas bâdâ sahabat, napa A'rabi, orèng paghudhungan, Bu, maso' ka masjid. Marè ka'ènto, kèto sè orèng A'rabi nèka abhâjâng, Pak. Abhâjâng, marè abhâjâng, du raka'at, ngolok salam, pas entar ka Rasulullah, ngolok salam, "Assalamu'alaika ya Rasulullah." Bi' Kanjeng Nabi jawab, "Wa'alaikassalam." "Irji', abâli polè abhâjâng kakè. Kakè padâ moso ta' abhâjâng." Abhâjâng polè. Marè abhâjâng, cèlat, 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 cèlat. Marè assalamualaikum, entar ka Rasulullah polè. "Assalamu'alaika ya Rasulullah." "Wa'alaikassalam." "Irji', abhâjâng polè." Kakè padâ moso ta' abhâjâng, makè abhâjâng kakè. Marè polè abhâjâng sampè' tello kalè. Dâteng ka Rasulullah, "Assalamu'alaika ya Rasulullah." Bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, "Abhâjâng polè." Kakè jhâ' padâ moso ta' abhâjâng tello kalè. Èdhâbuwâghi padâ moso ta' abhâjâng. Akhèrra, ponapa? Pas mator sahabat nèka asompa, "Walladzi ba'atsaka bil haqqi ma uhsinu ghairahunna." Demi Allah sè ngotos ajunan ka'dinto Ghustè kalabân hak, kaulâ ta' onèng salaèn panèka. "Fa'allimni," kaulâ bâlâi Rasulullah carana abhâjâng. Ah, nèka, Pak. Bâlâi Rasulullah carana abhâjâng. Bi' Kanjeng Nabi koca', "Makè abhâjâng tello kalè, pa' kalè, mon ta' teppa' padâ moso ta' abhâjâng." Maka kodhu ajhâr èlmona, mè' nyarè padhâbu, mon kakè abhâjângnga, marè ngara' wudu, atakbir ka Allah, pas pateppa' ruku'en, pas maè ruku' i'tidal, pateppa' i'tidal, patuma'nina, pas asojud, pateppa' patuma'nina, pas jhâ' kadhi sojud kèto' pateppa' patuma'nina, mon teppa' la arèya bhâjâng sè ètarèma, la arèya bhâjâng sè ètarèma. Mon ghellâ' jhâ' ta' ètarèma, maka pas li-bâliyân. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka dhâggi' èto penting, Pak. Nèka, èlmo nèka ca'èpon ulama usul, modal. Maka dhâggi' Kanjeng Nabi pernah adhâbu, "Afdalul a'mali al-ilmu billah." Palèng bhâghus kalakowan nèka onèng dâ' ka Allah. "Fa innal ilma yanfa'uka ma'ahu qalilul amali wa katsiru." Manabi orèng onèng dâ' ka Allah, onèng sè padhu polo, onèng sè wajib èkaandi' Allah, onèng sè mohal èkaandi' Allah, onèng sè wajib èkaandi' Nabbhi, mohal èkaandi' Nabbhi, sè koca' onèng akoèt sè 50, nèka nyamana onèng dâ' ka Allah, onèng dâ' èlmo tauhid. Pas onèng paratoranna Allah sè koca' syarè'at, cokop makè ibâdâ sakonè' napa polè bânnya'. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon onèng ka Allah, onèng paratoranna Allah, cokop ibâdâ sakonè' napa polè anèka insyaallah onèng, Bu, anan sampèyan nèka insyaallah onèng akoèt sè 50. Bi' ghulâ torè areng-bhâreng. Mayu, Cong, areng-bhâreng. Èbhi jhâ' bi' areng-bhâreng. Akoèt 50 bâca, tèngghi areng-bhâreng, tèngghi. Sè padhu polo bâca. Bismillah. Allah wujud qidam. Mukhalafatuh disi qiyamuhu binafsihi wahdaniyat qudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakallima. Nèka, Bu, nèka ollè ngajhi, nèka faèdah. Tauhidda kowat, onèng jhâ' Allah odi', Allah kobâsa, Allah mèreng, Allah maodi' orèng, maodi' makhlok, Allah masèdhâ. Èngghi napa èngghi? Allah mèreng, Allah nèngalè. Mon orèng tauhidda kowat, tako' ka Allah, Pak. Karna salalu ètèngalè. Ghulâ sampèyan mangkèn èpantau bân Allah. Mangkèn Allah nugas malaèkat, èbuwân malaèkat mangkèn hadir untuk ngormat orèng ngajhi, untuk ngormat pendidikan, nèka, Pak. Masya Allah, èngghi kaulâ sampèyan ta' nèngalè, nèka, Pak. Moghâ-moghâ para bapak ibu sekalian, kaulâ mangkèn sè hadir, moghâ-moghâ èpotèt bân malaèkat, pas èsabâ' è sowarghâ. Nèka sè hadir pangajiân, insyaallah sampèyan bhâkal nèngalè potret sampèyan paghi' è sowarghâ bân Allah, sampèyan mangkèn sè parpa'na ngajhi. Amin, ya rabbal, amin, ya rabbal. Èngghi. Mangkè sakonè', insyaallah. Ghân wajib ètarèma bân Allah. Sabhâligghâ, Pak. Wa innal jahla, mon budhu, ta' andi' èlmo, ta' onèng èlmona bhâjâng, ta' onèng èlmona pasa, ta' onèng èlmona adzikir, ta' onèng èlmona maca Qur'an. Sakonè' ibâdâ lebbi-lebbi bânnya', sakalèpon sakonè' bânnya' nèka pagghun ta' ètarèma bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi, kodhuna. Kan Allah marènta dâ' ka hambaèpon, dhâbuna dâ' ka Kanjeng Nabi, pakon padâ dâ' ka ommat. Dhâbuna Allah, "Tsumma ja'alnaka ala syari'atin minal amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa'al ladzina la ya'lamun." Eh Muhammad, engko' adhâddhiyâghi dâ' dhibi'in syari'at, artèna paraturan. Ampon bâdâ, Bu. Tinggal hanya kita makè. Tinggal hanya toro' ulama, lambâ' bâdâ paraturanna, Pa'. Kanjeng Nabi pakon atoro' dâ' ka syarè'at, dâ' paraturan, dâ' ka jhâlân sè ampon èator sareng Allah, jhâ' sampè' kaulâ sampèyan. Kèto Allah adhâbu dâ' Kanjeng Nabi, sè èmaksod ommaddhâ kaulâ sampèyan jhâ' atoro' paraturanna orèng lowar Islam, jhâ' atoro' paraturanna orèng kafir, jhâ' atoro' paraturanna orèng Yahudi, jhâ' atoro' paraturanna orèng komunis yang menghalalkan segala macam cara untuk mencapai tujuan. Makè ngèco' sè pentèng hasèl, nèka nyamana paraturan komunis, nèka èlarang bân Allah Subhanahu. Na'udzu, na'udzu. Mon kaulâ sampèyan, Pa', sè èkakan bhârâng haram. Ollèna ngèco', na'udzubillah, moghâ-moghâ ollè ngèco' ajâm èkakan, wajib apasa, haram, bhâjângnga apasa ta' ètarèma bân Allah. Dhâbuna syair, dhâbuna Kè Zubair, "Wa ta'atun mimman haraman ya'kulu, mitslul bina'i fauqa maujin yuj'alu." Mon orèng katowa ngalakonè kalakowan ta'at, abhâjâng, apasa, hajji, tapè sè èkakan bhârâng haram. Nèka ma' padâ moso orèng abângon bângonan è attassa omba', è attassa tasè', la ta' kèra terbangun kèto bângon, pagghun kèto makè robbhu, pagghun rosak nèka ma' ghi' ta' ètarèma bân Allah. Artèpon hampa, ta' ètarèma bân Allah. Jhughân sapanèka, kaulâ sampèyan ibadah ka Allah, ta' onèng èlmona bhâjâng, ta' onèng èlmona apasa, tettep ta' ètarèma bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi, mangkana kèto kodhu ngajhi. Kèto orèng ngajhi morok nèka tèngghi pangkatta, Pa'. Allah matèngghi dârâjhât orèng sè iman, andi' èlmo sè cokop iman. Tapè Allah matèngghi dârâjhât orèng sè andi' èlmo sè alim allamah, onèng saghâlâ macem tèngka. Saghâlâ macem hal onèng, nèka Allah matèngghi, dhâbuna Allah, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Allah matèngghi dârâjhât orèng mukmin. Bahkan Allah matèngghi dârâjhât orèng sè andi' èlmo, darajatin, dâ' pan-bârâmpan dârâjhât. Moghâ-moghâ sampèyan sadhâjâ, walaupun ghulâ andi' èlmo sakadâr, moghâ èpapolonga sareng orèng-orèng sè alim, orèng-orèng sè semma' ka Allah. Karna ghulâ sampèyan lebur ka ulama, lebur ka habaib, insyaallah èpapolong sareng mereka paghi' sowarghâ Allah Ta'ala. Sè Kanjeng Nabi adhâbu, "Yuhsyarul mar'u ma'a man ahab." Orèng bhâkal èpapolong sareng bur-leburrâ paghi'na arè kèyamat. Sampèyan lebur ka ulama, lebur ka habaib, lebur ka orèng soleh, pastè apolong ma' bân mereka. Paghi' sowarghâ Allah, lebbi-lebbi ana'na sampèyan tao ngajhi, insyaallah sampèyan ghu-lagghu ètajâ', ètarèk bân ana'na sampèyan untuk maso' sowarghâ Allah. Bahkan mon sampèyan meninggal, sampèyan sèdhâ, insyaallah ana'na sampèyan sè adu'a, ana'na sampèyan sè arba'in, ana'na sampèyan sè istighfar, ana'na sampèyan sè maca Yasin, insyaallah nèka, Pa', sampèyan ta' rogi, insyaallah sampèyan nèka bhâkal napa andi' kaontongan paghi' è jhâlânèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Sakèto mator sè ghulâ bisa menyampaikan. Moghâ-moghâ terros mangkèn rèsè' sakonè' ta' ponapa tèngghi, insyaallah nèka ampon bâdâ terop. Insyaallah moghâ-moghâ terros terrang rèsè' èto dhi sakonè' tèngghi, insyaallah nèka ojhân abhâkta rahmat dâri Allah, ta' abhâkta bencana dâri Allah. Amin ya rabbal. Sampèyan jhâ' ghuliyân sampè' selesai tèngghi, malè tamba bânnya' barokah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakèto mator, aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal adzim li wa lakum. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.